Rimchaksoa sakantikon Salgro Salremni koborona, anga Sangram Marak, anga da·o CEM baksa, Urban News R Marak baksa. Da·o chinga council building sambao chinga ia gate-o da·o napangenga. Da·o CEM baksa golpoaniko dakanggen, golpoe, maini gimin golpoengani chanchiengnaba donga. NGA-rang indefinite hunger strike ka·na ine chanchiani dongachim, uko ra·gala, maini gimin ra·galaha uarangko chinga bang·gija CEM baksa golpoaniko dakanggen. Bisong officially-de bisong angna withdraw ka·ani letter-kode on·kuja. Indiba bisongna chinga jagniniko release ka·atenga. Chomodan January, February-o bisongna on·na nanggipa dongachim. Uko da·o chinga jagninikode salary-na gita order-ko anga on·atjok. Da·o ia jagniniko on·ani ja·manoba mikkangchi chinga revenue collection-rangko nigen. Baitana kingking revenue collection-rang tangdoa, aro baitana kingking revenue collection dongachim uko nigrike, man·a dipete bisongnaba salary-rangko on·na chinga ja·kurangko ga·angenga. Man·a dipete chinga state-ni fund mangmangkode sengjaenga. Maina niamtare chinga chingni own fund-onikon bisongna on·na nangachim, indiba chingni own fund-onikora revenue collection-an chu·onga gita man·jaenga. Uni gimin baitana kingking chinga revenue collection-rangko man·enga, uarangko chimongemingna bisongnaba salary-rangko on·na gita jotton ka·enga. Ja 34 pending salary inemina bisong demand ka·enga, ja 34 ong·ja, bisong 32 months-ko bisongara demand ka·engamo. Actually, ia 32 months-ara backlog-sachim. Indiba chingade bisongna already 34 months-ko chingni a·song chengoni bisongnade salary on·manaha. Da·o jagniniko on·ata ong·a ong·ode, chinga 34, 35, 36 month-nikode bisongna already salary on·a gita ong·engaha. CEM baksa chinga golpoaha, golpoaniko na·simang nikangna man·aha, nisoenggipa sakanti sakprakkon mitela.